Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav muab ib tug tshuaj nyob rau ntawm no coj los tham qhia rau peb cov tub ntxhais kawm uas lub sij hawm no tab tom sib sib zog kawm ntawv. Es koj yog ib tug neeg uas mob mob taub hau mob hlwb koj kawm tsis tau ntawv na, tus tshuaj no tej zaum nws yuav pab tau rau koj kom txhob mob hlwb txhob mob taub hau, thiab nws yuav pab kom koj tsaug zog zoo na yom. Mas peb ua neeg nyob thaum peb xav ntau lossis peb uas muaj kev xav kev nyuaj siab lawm ces peb yuav pw tsis tsaug zog. Mas yog li ntawd uas muaj coob leej ntau tus nws kuj xav tias puas yuav muaj yam tshuaj dab tsi los pab los daws tau rau yus kom txhob mob mob hlwb, es kom pw los tsaug zog kawm ntaub kawm ntawv thiaj li yuav khaws cia tej yam uas yus xav tau ntawd rau hauv yus lub hlwb thiab. Nws yeej muaj qee yam tshuaj pab tau tab sis mas tsuas yog peb tsis paub thiab xwb. Lub neej kawm ntawv los yog hais tias koj mus ua lag ua luam mus khwv noj khwv haus hauv daim liaj daim teb, mus ua yam twg los yeej mob hlwb mob taub hau tib yam nkaus. Yam twg koj xav tau ntau lossis xav kom tau qhov zoo, ces ua neeg nyob yeej yuav tsum mob taub hau mob hlwb. Txhais tes yuav tau mus ua, txhais ko taw yuav tau mus kom txog mus khwv tiag tiag mas thiaj li tau. Tsis muaj ib yam dab tsi twg nyob nyob es yuav cia li los thawj lossis los pub rau yus dawb dawb ib zaug. Mas cov tshuaj no thaum lub sij hawm uas koj pw tsis tsaug zog mob mob taub hau mob hlwb, xav dab tsi los xav tsis tawm li lawm, mas tsob nroj no nws kuj yuav pab tau rau koj thiab yog hais tias koj haus es nws haum rau koj cev nqaij daim tawv los yog nws haum rau koj cov roj cov ntshav. Tshuaj no mas nws kuj tsis yog hais tias kuv haus zoo lawm ces koj haus yuav tsum zoo, los yog hais tias peb txhua txhua tus tib neeg yuav haus kom zoo ib yam nkaus. Tshuaj mas nws kuj muaj qee leej ntxim qee leej kuj ho tsis ntxim vim rau qhov nyias muaj nyias roj nyias ntshav sib txawv tag. Tej tug uas nws haus yam no zoo tiam sis haus yam tod rau ho tsis zoo tsis ntxim lawm los kuj muaj. Mas tshuaj mas nws yeej zoo tab sis mas yog nws tsis haum rau koj cov roj cov ntshav, koj cev nqaij daim tawv es nws tsis haum no ces koj haus rau los yuav zoo li haus dej tej ces zoo li lawv pheej dag yus xwb. Ho yog koj haus ntxim lossis haus es nws haum rau koj cov roj cov ntshav no mas zoo li lawv cov tshuaj uas lawv qhia qhia tuaj rau koj ntawd, nws nim yog ib co tshuaj uas zoo heev. Tiam sis qhov tseeb tiag, nws tsuas yog hais tias koj haus ntxim lossis haus es nws cov tshuaj ntawd nws mus haum rau koj cov roj cov ntshav hauv koj cev nqaij daim tawv, ces koj haus cov tshuaj ntawd thiaj li yuav ntxim lossis thiaj raug rau koj tus mob. Mas peb ua neeg nyob tsis yog hais tias kuv qhia no ces koj haus ces yuav zoo 100 percent. Yog hais tias koj haus lawm ces yuav tsum zoo xwb xwb 100 percent tiag, tab sis yog tias koj ho haus tsis haum lossis koj cov roj cov ntshav tsis thwb no ces yuav zoo li yog kuv dag koj thiab xwb. Txawm yog tsob nroj twg los yeej yog tshuaj yog peb paub siv lawm. Ho yog peb tsis paub ces tej nroj tsuag no tsuas yog yuav fab liaj fab teb, fab vaj fab tsev, mas peb yuav ceeb laj nthuav xwb. Ho yog peb paub hais tias zoo tshuaj lawm no mas zoo li nws ho muaj nqis heev thiab nws yuav pab tau rau peb thiab. Mas tsob tshuaj no kuv yuav muab coj los qhia mas yog uas cov tib neeg pw tsis tsaug zog mob mob hlwb mob taub hau. Yog koj yog ib tug neeg uas tab tom zoo li kuv hais ntawd no ces koj sim ho los muab tsob nroj no na. Tsob nroj no mas tej zaum muaj qee thaj tsam yuav tsis tshua muaj heev thiab os. Feem ntau raws li pom pom mas nyob rau yav chaw qis xwb na. Yav toj siab yeej muaj thiab tiam sis muaj rau qee cheeb tsam xwb. Ho qee qhov chaw lossis qee lub zej zog nws tsis tshua pom muaj heev. Cov nroj no nws yog cov uas tawg paj liab liab no na. Cov no nws yog ib co pos tsaug zog, peb hu mas hu tias pos tsuag zog xwb, tab sis tsis paub hais tias nej teb chaws nej ho hu li cas. Cov pos no ces koj muab kov ces nws yuav tuag lawm ne, lossis muaj yam dab tsi los nphav kiag xwb ces nws yuav ntsws tas lawm na. Tib kov no ces nws ntsws kiag lawm. Ces peb cia li hu raws qhov nws uas ntsws no xwb. Koj pais kov ces nws cia li ntsws tag li no li na. Ib co mas lawv hu tias cov niag uas pos poj ntxoog los yog pos dab tsi thiab no yom, tab sis kuj tsis paub. Hu raws li thaj tsam ntawm kuv nyob no peb hu ces lawv hu tias pos tsuag zog. Cov no mas koj mus chwv kiag ces yuav tuag tag li no li na. Tuag tag thiab nws yuav ntsws tas li no ces ib me ntsis nws mam li rov qab thuav nplooj dua tuaj, ntsws tag li. Ntsws tas li no na. Tej zaum nej yuav pom muaj rau uas cheeb tsam nej nyob ntawm nej tej zaum yeej muaj thiab yom. Kev siv mas nws siv ob yam sib tim na. Ob yam sib tim, siv uas cov cag na, siv tus pos no siv peb tug cag, peb tug cag lossis koj khawb peb lub hauv paus xwb, koj txhob muab tshaj na. Peb lub hauv paus no coj los rhaub na, coj los rhaub tim rau ib tsob hmab. Khawb tau peb lub hauv paus pos no ces koj coj los rhaub, coj los tsaug huv huv ces coj los tso rau lauj kaub uas fwj lauj kaub kais na. Thaum koj mus nrhiav tau cov pos no lawm no ces koj mus nrhiav cov hmab no na. Nws kuj muaj tab tom muaj ib tsob hmab nyob no thiab. Tsob hmab no tsis paub hais tias nyob tej nej teb chaws hu li cas. Tsob hmab no peb hu tias tsob txiv tsuag taub no xwb yom. Tab sis mas xyov yog lub npe hu li cas na. Cov no, lawv cov xis no ces kuj muab lub ntsis no coj mus hlab noj laib thiab no na. De lub ntsis mos mos no coj mus hlab noj. Tawg cov paj li no, txi lub txiv li no. Ces nws muab tsob no na coj los rhaub nrog na. Koj tau mus khawb tsob hmab no yog uas peb lub hauv paus thiab. Thaum koj khawb tau uas tsob hmab no peb lub hauv paus no los lawm, ces koj coj los uas tsaug huv ib yam nkaus na. Tsaug huv thiab muab coj los tso ua ke na, rhaub ua tib lauj kaub na. Rhaub ua tib lauj kaub. Ces thaum uas koj muab rhaub tau cov tshuaj no los lawm no mas koj mam li haus cov tshuaj no rau xwb. Mas tsob nroj no nws muaj peev xwm pab tau koj qhov koj mob mob hlwb thiab koj pw tsis tsaug zog ntawd nws yuav pab tau rau koj na yom. Mas kuv muab coj los tham qhia li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom tub ntxhais hluas, tsoom phooj tsoom ywg, nej leej twg ho muaj tus mob li kuv tau piav tag los no no ces nej ho mus nrhiav kom tau cov nroj li kuv hais ntawd lossis kuv twb muab tso rau peb saib ua ntej ntawd, es nej ho muab coj los sim seb ho puas pab tau nej tus kheej li cas. Yog zoo li uas kuv tau siv yav tas los lawm no mas nws kuj pab tau rau yus kom uas yus pw tsaug zog zoo, ho txhob muaj mob hlwb txhob mob taub hau, thiab yus xav dab tsi los zoo li yus ho uas tsis mob hlwb lawm ces ua tau raws li yus lub siab xav me ntsis. Mas tus nroj no yeej ho haus los lawm yeej tsis muaj qhov tias koj haus yuav qaug lossis yuav muaj teeb meem dab tsi na, nws yog tus nroj uas qus nyob rau tog vaj tog kev li no xwb. Yog koj muaj tus mob li hais ntawd no ces koj ho sim mus muab los rau koj seb ho puas ntxim li cas. Kuv muab coj los tham tso rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub lossis tau saib li no xwb. Nej cov uas twb ho paub lawm no los nej ho zam lub txim pub thiab. Tsis tas li ntawd los nej ho paub hais tias cov nroj no nws ho zoo siv mus rau lwm yam mob los yog paub kho lwm yam mob no los nej ho piav lossis tau qhia tuaj rau peb sawv daws, peb ho tau siv kho mob kho nkeeg lawm yav tom ntej, kom uas ib leeg qhia ib leeg thiaj li uas tau tshuaj siv rau peb lub neej Hmoob uas peb nyob rau toj roob hauv pes thiab peb cov Hmoob uas tseem tab tom sam sim nrhiav nrhiav tshuaj no kom ho tau tshuaj coj los siv rau uas ntawm nws tus kheej, pab kom nws ho dim lossis hla dhau ib kauj ruam ntawm txoj kev txom nyem siab ntsws thiab. Es muab coj los tham tso pub rau peb sawv daws tau mloog li no, vam thiab cia siab hais tias nej yuav nkag siab lossis yuav paub txog tus tshuaj no lawm, nws yuav muaj qab hau muaj txiaj ntsig pab tau rau koj tus kheej lawm yav tom ntej. Thaum kawg no thov nej ho pab txhawb nqa lossis pab caum nias, caum kuv tom ntej no yuav maj mam nrhiav tej yam tshuaj uas txij li kuv paub es kho mob kho nkeeg coj los pub rau peb sawv daws tau kawm thiab tau siv mus lawm yav tom ntej. Es ua tsaug ntau, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.